5. detsembri õhtul kell 6 helistab mulle Mart Normet. Testi laul saab 10, Ott Sepp on teemas, kas ma tahan koos Ottiga 3. märtsil finaali juhtida. Ma küsin, kus? Paldiski maantee 104B. Vastan teeseldud rahuga, täna otsuseid ei tee, saame homme kokku arutame. Endal silme ees jackpot, mullivann, šampa ja California. Järgmisel hommikul olengi Krapsti konseri 27, 5 minutit enne 9 kohal. Money on my mind. Peagi on 10 minutit üle aja, kedagi pole. Kahtlane värk, ma teadsin seda. Misty business. Järsku heliseb telefon. Kus oled? Ei, teisel pool. Fail money 12. Jõuan ukse taha, koputan 2 korda. Knock, knock. Uks vajub lahti, pimestav valgus. Avaneb kohalik Eurovisiooni tempel. Olen täiega spellbound. 4-kandilise laua taga istub 6 tähtsat nägu. 3 meest ja 3 naist. Everybody stressed. Võrdõiguslik komisjon paneb mind proovile. Näita oma energiat! Palutakse kirjutada Eesti laulu teemaline essee. Maht on 1000 words. 4 minutiga olen kirja saanud 888 sõna, kui äkitselt takerdun. Pea on tühi. Komissionile on see muidugi pseudoprobleem. Keegi mainib, mulle tundub, et see poiss on ikkagi liiga young. Külm higi valgub mööda selga. Olgu, ja nüüd show a little love. Kostub järgmine ülesanne. Kerge drop that boogie vaibiga ja paluks 10 korda järjest. Meil on juubel. Panen mängu kõik trumbid ja La Forza varud. Sooritan ülesannet 45 sekundit. Kui Normet tõuseb, avab suu. Ott Sepp ja Laura Kõrvits, walk with me. Nad lahkuvad ruumist. 6 sekundi pärast on nad tagasi, Ott surub kätt ja lausub. Sky is the limit. Hakka teenima 99 tonni kuus. Welcome to my world. Kui midagi on, helista 77 87 125 33.